بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, tiyessetmatin, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i tmurt, i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Ar tedwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddayen lawan-agi, yal ddurt, deg wayen i d-yettheggi waytmaten-nneɣ lmacayix u lasatida, deg tiririn ɣef sswalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, d ayen i yessenfɛen lɛamma lɣaci, yerna d ayen i yessenfɛen win i d-iseqsan akked win i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i wass-agi. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم، بارك الله فيك الحاج. Daymen nettheggi i lmendad uheggi lmewsem lḥiǧ, lmerweḥ-nni, meḥsub igerrez yiwen ad s-yezwir akkagi bac ad d-iheggi lḥaǧ-nneɣ. Win mi yekteb Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala seg wass-agi ad d-iḥuǧ, yerna am akken i qqaren ɣur-neɣ imeqqranen, isawel-as-id umḍiq-inna. Madam isawel-as-id, mada bina, gma-tneɣ-agi mi d-isawel umḍiq-inna, ad iruḥ iheggi iman-is, yerna isewjed iman-is mliḥ, biḥit ad yejmeɛ ayen ad yeǧǧen, ad d-iḥuǧ lḥeǧǧ lmebrur, الذي لا جزاء له إلا الجنة, akken i d-yenna ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. Fagi nekni ad nebdu akkagi zik lehdur i temsal i d-iṭṭaɛen rrukn-agi, tigejdit-agi iṣeḥḥan i lislam, i tgejda i xemsa, yerna d lmaɛuna, xaṭer gma-tneɣ ticki yewweḍ ar dihinna, mu yesɛa ara tiktiwin-agi uqerruy-is, mu yesɛa lmeɛlumat-agi-nni, ad ikcem i lḥir, yerna nettkukru belli ad inɛettaf dihinna. Ɣef wayagi, a Ccix Burbiya, ass-agi, mada bɣiɣ ad nehḍer ɣef umezruy, lmeɛna n lḥiǧ, amek i d-yettwacerreɛ lḥiǧ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣeḥ a lḥaǧ, ncallah Rebbi ur yettḥram ara di tezwara lmumen i wakken ad yaweḍ ar umekkan-agi, amekkan-agi i iqeddes Rebbi sebḥanu, yeɛni yefka-yas azal ameqqraḥan, d amekkan anda ijmeɛ-d aṭas n lɛibadat, aṭas n lumuṛ. Ɣef annect-agi ula d Nnabi صلى الله عليه وسلم iferḍ-it-id fell-as Rebbi sebḥanu di taggara n tudert-is. Neẓra belli آخر ما فرض من الفرائض هو الحج. Illa iferḍ-d Rebbi sebḥanu taẓallit, mbeɛd yerna iferḍ-d fell-as zzakat, xaṭer ṣṣadaqa tella d zzakat i d-yerna leɛcur, mbeɛd yerna iferḍ-d fell-as tuẓumin, Remḍan, mbeɛd yeǧǧa armi qrib, yeɛni, ad tekfu tudert n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم bac iferḍ-it-id Rebbi sebḥanu lḥeǧǧ-agi. Ɣef ayɣer? Arama amzun yebɣa ad d-yini Rebbi sebḥanu, wagi d taggara n lɛebd. D taggara, ama d-tiniḍ lɛebd ma ilaq ad yemmet, ilaq ad, ur d-neqqar ara, yeɛni, din ad iḥuǧ, nebɣa ad d-nini belli aḥuǧǧu yettcemmel-d, yettjemmaɛ-d yakk lɛibadat. Idrimen ilaq ad tefkeḍ, ad teǧǧeḍ lwaldin, ad teǧǧeḍ dderya, ad teǧǧeḍ axxam, yeɛni amzun yekfa ad truḥeḍ ɣer Rebbi sebḥan. Wagi d lmeɛna-ines, yeɛni mliḥ mliḥ. Uqbel ad nuɣal ar umezruy-ines deg wawal n Rebbi sebḥanu, Lqur'an Lkarim, neẓra belli, yeɛni lḥeǧǧ-agi, isem-agi n lḥeǧǧ yella si zik, axaṭer d lḥaǧ ad truḥeḍ ad tẓureḍ aṭas umi qqaren lḥeǧǧ. Ad tuẓer-ana, rubbama lmeɛna-is, yesɛa lmeɛna-is n nniya, lqasd, walakin nniya, zma txedmeḍ kada, zma txedmeḍ kada, walakin ma d-tiniḍ ad ḥuǧǧeɣ, acu lmeɛna-is? Ad truḥeḍ ar yiwen umekkan. Yuɣal amekkan-agi tellement medden ttasen-t-id aṭas, isem-is Rebbi lḥeǧǧ. Lmeɛna-is lḥeǧǧ-agi, neɣ lḥeǧǧ-agi, lmeɛna-ines aṭas medden يقصدونه. Sɛan nniya ad d-asen. S kul amḍiq, yal amḍiq, yal amdan ad d-yettas umkan. Lkatra-agi, wagi d lmeɛna-ines mliḥ, axaṭer yesɛa nniya. Mbeɛd, bien sûr, yella ɣef acu i d-yusa ar dinna, ad d-iẓur, i wakken ad iɛbed Rebbi, i wakken ad itub, i wakken ad isteɣfer Rebbi sebḥanu, i wakken ad ittru, i wakken ad s-isru, ad ittru i Rebbi sebḥanu, mačči i yimdanen. Ɣef wannect-agi tarixiyen. Ḥetta ddiyanat nniḍen yella lḥeǧǧ. Ḥetta ddiyanat d aqdim. Lḥeǧǧ-agi i Vatican, i Fransa, i Lourdes, akk wagi. Neṣṣeḥ. Walakin lḥeǧǧ i icudden ar umezruy, ar ttarix, ar l'histoire n lanbiya imeqqraḥanen. Xaṭer lanbiya-agi mačči kan ɣur-neɣ i d-usan, usan-d irkulli ar linsaniya, ar lɛibad merra, pour l'humanité. Aqerru-nsen anwa-t? D Sidna Ibrahim Lxalil. Armi d-qqaren Iwdayen, qqaren-d Ibrahim d nnabi-nneɣ, weḥd-nneɣ. U imasiḥiyen qqaren-d wagi d nnabi-nneɣ, ha? U inselmen qqaren-ak wagi d nnabi-nneɣ, xaṭer d jeddi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Muḥemmed. D netta i d jeddi-s, d netta i d-yesɛan Ismaɛil, Sidna Ismaɛil yusa-d armi d-iwweḍ ar ccejra n nnbi ucbiḥ. Tamezwarut, a Lḥaǧ, iḍker-d Ṛebbi Lqur'an Lkarim ayat katira. Tella surat Ali Ɛimran, anda i d-ifreḍ Ṛebbi lḥeǧǧ-agi, tella surat Lbaqara, anda i d-iḥekka l'histoire, yeɛni meqqaren amezruy n lḥeǧǧ-agi, Mekka, Lkaɛba, Ṣṣafa, Lmerwa, Ɛarafa, surat Lbaqara. Yella tasuret isem-is Ṛebbi surat Lḥeǧǧ. Tasuret i mu isemma s yisem-agi. Tamezwarut, iḥedded-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, yeɛni yenna-yaneɣ-d belli lḥeǧǧ-agi ar yiwen n lǧameɛ amezwaru, yeɛni Lkaɛba-agi d lǧameɛ amezwaru. Atan d'abord tamezwarut, Ṛebbi i d-ilunfan di, wagi déjà Ṛebbi i t-id-yennan, mačči d nekkni, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, deg wawal-is: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. للذي ببكة، أي بمكة. Acimi dagi isemma-yas Bekka, yerna nekkni yeqqar-d Mekka? Tura akkagi, lɛulama aṭas, yeɛni, xtalfen di Bekka-agi u Mekka-agi, llan kra même i d-iwwin liɛǧaz lɛilmi daxel-is, llan baɛḍ lɛulama nnan-ak même tasuret-agi tesɛa akkagi kra iɛǧaz, yeɛni liɛǧaz lbalaɣi, u liɛǧaz ḥetta lɛadadi, ɣef kalimat Bekka-agi, wa ɣir Mekka. Wa in kan, yeɛni, ar lɛulama kulli d ismawen i tesɛa Mekka-agi. Mekka d isem nniḍen. D isem nniḍen fell-as, tsemma akkagi ar iɛraben, tettwasemma Bekka, Mekka. Lmuhim, yenna-d Ṛebbi dagi: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. مباركا وهدى للعالمين. Ṛebbi yenna-d belli wagi, Lkaɛba-agi, d lǧameɛ amezwaru i yebna Sidna Ibrahim, mi d-yas beɛd qalil. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Dinna i yella lmeqam n Sidna Ibrahim asmi ibedd i wakken ad yebnu lǧameɛ-agi amezwaru, umi neqqar nekkni tura Lkaɛba lmucerrafa. Mbeɛd Ṛebbi i d-ifreḍ, yenna-d: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Akkagi, tamezwarut, idan Ṛebbi deg umezruy yenna-d Lkaɛba-agi d lǧameɛ amezwaru i yellan ɣef lqaɛa. Wis sin, Ṛebbi i s-d-yennan i Sidna Ibrahim anda ad t-ibnu, amkan umi neqqar Mekka-agi, Mekka, axaṭer Lkaɛba tusa-d di Mekka. Ṛebbi ixtar-as-d amkan-agi i Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-d di laya: وإذ بوأنا إبراهيم، أو لإبراهيم مكان البيت. Ay Ṛebbi, yesban-as-d amkan, armi kra n lɛulama nnan-d ula d Ǧibril iṣubb-d, yenna-yas-d i Sayyidina, Ummuna Haǧer, yenna-yas deg umkan-agi ay yebnu i Sidna Ibrahim, argaz-im, c'est-à-dire argaz-im uk Sidna Ismaɛil, lbeyt aw lmesǧid lawwal. Idan Ṛebbi iḥedded-d, yenna-d amḍiq anda ay yili lbeyt-agi. Wagi wis sin. Ur sbedden amḍiq. Wagi teḍra deg umezruy n inselmen, Neṣṣaḥ. Lqaramiṭa-nni bɣan ad t-awin anda. Bɣan ad t-awin anda nniḍen lqaramiṭa. Ɣef wannect-agi, idan, Ṛebbi ibeyyen-d amkan i Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-yas deg umkan-agi, u yenna-yas ula i tmeṭṭut-is, umi neqqar Haǧer, belli deg umkan-agi ay yebnu Sidna Ibrahim lǧameɛ-agi amezwaru umi neqqar Lkaɛba. Wagi d, ad nhedder toujours tarixiyan, yeɛni di l'histoire, deg umezruy. Wis tlata, Ṛebbi subḥanu yenna-d, anwi t-yebnan? وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Atan Sidna Ibrahim ay ibennu, وإذ يرفع. Yewwi-t-id même s fiɛl lmuḍariɛ i d-qqaren lɛulama, wakken ccɣel ad nɛic, ad nidir uk d Sidna Ibrahim. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. Wari-aneɣ-d amek ad nḥuǧ, amek ad neẓẓal di lǧameɛ-agi amezwaru. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ibeyyen-d Ṛebbi subḥanu belli d amkan n listiɣfar, d amkan n ttawba. Sidna Ibrahim d amezwaru, netta i yebnan uk d Sidna Ismaɛil. Wagi deg umezruy, bac ad nẓer belli ad nhedder toujours ayen i d-yusan di Lqur'an Lkarim. Wis tlata, amek i neẓra, Ṛebbi subḥanu iḥedded-d larkan. Acu ad nexdem di lǧameɛ-agi amezwaru? Acu, ṭṭawaf neɣ, iḥedded-d aṭas n layat, iḥedded-d kadalika, yenna-yaneɣ-d, imla-yaneɣ-d zzman i melmi ad nḥuǧ. Ṛebbi subḥanu yeqqar di laya: الحج أشهر معلومات. Lḥeǧǧ yesɛa kra igguren anda i d-ttḥuǧǧun, umi neqqar Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerram, lachur lḥurum, igguren, yeɛni, iqeddsen Ṛebbi subḥanu. Tlata igguren-agi din i d-ttḥuǧǧun imdanen. Ṛebbi dan iḥedded-d kadalika acu ad nexdem dinna. Umi neqqar manasik. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Ad iḍewwer seg-sen. Iḥedded-d kadalika Ɛarafa, di ɛenda laya nniḍen di surat Lbaqara, فإذا أفضتم من عرفات, ma yella tṣubbem si Ɛarafa. Yeɛni mi ttruḥun ttbeddan di Ɛarafa-yagi, armi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, الحج عرفة. Yeɛni, acu i nebɣa ad d-nini, ma nwala akkagi irkelli layat-agi d-newwi akk lḥaǧ, nebɣa ad d-nini belli lḥeǧǧ-agi, yewwi-t-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim s lekmal-is tarixiyen, deg umezruy-ines. Anda, amekkan, anwi t-yebnan, acu ilaq ad txedmeḍ daxel, lmanasik-ines, yewwi-d Sidna Ibrahim u Ismaɛil asmi t-bnan, asmi deɛɛun Ṛebbi subḥanu, asmi steɣfiren, asmi s-nnan i Ṛebbi, wari-aneɣ-d amek ad nḥuǧ. Ṛebbi wara-yasen, yenna-yasen, ata, ilaq ad d-ḍewrem fell-as. Mbeɛd, yusa-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ikemmel-d ayen, yeɛni, mu neqqar ccuruṭ wal-arkan irkelli, ikemmel-iten-id asmi d-iḥuǧ, li yeqqar-asen, خذوا عني مناسككم. Asmi d-iḥuǧ deg useggas wis 10 di lḥiǧǧa, yeɛni di 9 من ذي الحجة, deg waggur-agi anda ttḥuǧǧun yinselmen, anda ttḥuǧǧu akk imdanen, iwara-yasen-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amek ilaq, imḍiqen, ansi ilaq ad ḥuǧǧen, amek rsen, acu ad d-inin, acu ilaq ad xedmen, acu, yeɛni, ikemmel-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ttafaṣil. Idan, tarixiyen, lḥeǧǧ yebda-d, nezmer ad d-nini, 4000 sana. Yeɛni, 2000 ans, 2000 sana qabel Sidna Ɛisa عليه السلام. Nezmer ad d-nini nesɛa 4000 iseggasen, 4000 ans, yeɛni d lɛibada akk taqdimt akk i yellan, yeɛni i d-wwin lanbiya irkelli, llan ttḥuǧǧun-d, ttruḥun ar umkan-agi i wakken ad kemmlen deg umezruy, di ttarix i d-yebda Sidna Ibrahim Lxalil. Ad k-yeɛfu Rebbi, aseqsi wis sin, llan waytma-tneɣ seqsayen, qqaren-ak, acu lḥikma i yeǧɛel Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d lḥiǧǧ-agi, icerreɛ-it-id, iferḍ-it-id? Ziḍ lḥaǧ, ma iwali yiwen mliḥ lḥeǧǧ-agi, ma yella yeɣra-t kan, wagi afik tura ma yella iruḥ ar dinna. Ma yeɣra-t kan ad yefhem kra n temsalin, kra n lasrar, kra n sser n lḥeǧǧ-agi. Tamezwarut, ma truḥeḍ ar umkan-agi, wa d-asen akk imdanen ar umkan-agi. Dinna ad ruḥen amzun ad ttruḥun ar Rebbi subḥanu, xaṭer wagi Bayt Allah, d axxam n Rebbi subḥanu. Acu ad ǧǧen? Ad ǧǧen, amek i d-nebda awal, ad ǧǧen tawacult-nsen, ad ǧǧen cci-nsen, yezmer ad yili milliardaire, d imelyaren i yesɛa, ad ten-yeǧǧ. Ad yettawi ara yid-s. Ad isellem i kullec. Ad isellem kullec. Ad yeǧǧ arraw-is a lḥaǧ. Ad yeǧǧ llebsa-nni i yella yettlusu. Ad yeǧǧ rrwayeḥ-nni i yella ixeddem. Ad yeǧǧ ayen akkenni yella s wacu yettzuxxu. Ad yeǧǧ kullec a lḥaǧ. Idan, nezmer ad d-nini belli wagi iruḥ ar Rebbi subḥanu. D laxert, laxert. Iruḥ ar laxert. Idan, lḥikma akk tameqqraḥat i d-qqaren inselmen, yeɛni imusnawen imeqqranen, qqaren-d: يذكرنا باليوم الآخر. D laxert i ɣ-d-ismektay lḥeǧǧ-agi. Xersum ass n Ɛarafa, lsan akk yiwen n llebsa. Swaswa. Snat lfuḍat. Snat lfuḍat-agi ar imusnawen ttmektin-d belli truḥuḍ ar uẓekka, axaṭer-nni d lekfen, d acebḥan, d lekfen. Lekfen, lmeɛna-s ad k-d-ini yiwen tura, ukan ad temmteḍ, ad txedmeḍ akk lxir, ad tḥewṣeḍ ad tawiḍ laǧer, ad tedɛuḍ Rebbi, ad tẓalleḍ aṭas, yettmektay-d lɛebd ad immet. Lekfen kadalik, yettmektay-d lɛebd ur d-yettuɣal ara. Ɣef annect-agi, ma iweddeɛ yiwen axxam-nsen, iqqar-as: balak, ahal tara ad d-uɣaleɣ neɣ ur d-ttuɣaleɣ ara. Idan yesmektay-d kadalik lɛebd amzun atan ad immet, ad iruḥ kadalik Rebbi ad t-yesteqsi. Yesmektay-d a lḥaǧ kadalik ma yeddawar yiwen ad iruḥ syagi, iruḥ ad yettawi yawm lqiyama. Ma yili medden di laxert, ma d-bedden akkenni ad ugaden, yiwen axaṭer yexdem ayen n dir, yiwen yeffelṭa, yiwen yeḍlem wayeḍ, kul yiwen ad yetterwal, wa ad yettruḥ ar wa, wa ad yettwali amek Rebbi subḥanu ad s-isemmeḥ neɣ ur s-ittsemmaḥ ara. Donc, ṭṭawaf-agi i nxeddem, ma d-ndewwer bayn Ṣṣafa u Lmerwa, ad truḥeḍ ar Ɛarafa, mbeɛd ad d-tṣubbeḍ, ad truḥeḍ. Lɛulama wagi amzun mazal ur yeẓri ara yiwen hal huwa ad yekcem ar lǧennet neɣ Rebbi ad iruḥ ad t-iḥaseb. Ɣef annect-agi tesmektay-d, c'est une, yeɛni d ass yiwen ad ixdem, ad ixemmem, ad ixemmem ma yella yeḍlem ad d-yuɣal, ma yella ifelṭa ad d-yuɣal. Yeɛni wagi, ɣef annect-agi d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win iruḥen ar lḥeǧǧ ad d-yuɣal, rubbama ad d-naweḍ ar ɣur-s, ad d-yuɣal amzun ulac acu yexdem n seyyi'a. Xaṭer yefhem annect-agi. Am llufan amecṭuḥ. Neṣṣaḥ. Terniḍ-d awal, yawm Ɛarafa kadalika ma bedden dinna, ar lɛulama, ma bedden akk deg yiwen umkan, akkagi Rebbi subḥanu yawm lqiyama ad ɣ-d-isbedd. Ad nili gar yawm lmeḥcer. Ad ɣ-d-iḥcer Rebbi, ad ɣ-d-issufeɣ akk seg iẓekwan-nneɣ, si tmeqbrin, ad nbedd deg yiwen umkan kan. Amkan-nni akk yeɛni taxelqit ad tbedd gar ifassen n Ṛebbi sebḥanu, i wakken Ṛebbi ad ten-iseqsi, u ad twaliḍ kan, ma ten-twaliḍ kan akka deg Ɛarafa refden akk ifassen-nsen, ad s-tiniḍ aql-aneɣ di lmeḥcer. Atan di laxert, Ṛebbi iḥcer ddukkli imdanen, atan as-ḍalaben i Ṛebbi sebḥanu i wakken ad sen-isemmeḥ di Ɛarafa, ɣef wannect-agi afḍel dduɛa ay yilin dinna, ma tiliḍ sufella n wedrar-agi umi neqqar Ɛarafa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad nkemmel kan akka yiwet yiwet, ma newweḍ-d, rinat, acu n ttwab d lfeḍl i win ad d-iḥuǧǧ, axaṭer tikwal am akken lɛibad tettun lfeḍl-agi, ttwab-ines ameqqran n lḥiǧ, ttḥebbiren akkin d aɛetteb, yerna iṣurdiyen-agi ad nefk i widak ur ten-yestahlen ara, meɛna yiwen ad d-yesmekti lfeḍl deg jdid-agi n ddin, akk d ttwab izmer, yumi iḥuǧǧ-d mliḥ, yewwi-d akk lmanasik akken igerrez lḥal, yerna ikemmel lḥiǧ-is, acu Sidi Ṛebbi sebḥanu i s-yettheggi d ttwab. Tamezwarut a lḥaǧ, ma la nehḍer tura, nezwar-d awal, nenna-d belli acu yesselmad lḥeǧǧ-agi, acu yeɛni lḥikma-ines, nenna-d d ttaḍḥiya. Yiwen ad iḍeḥḥi, yeɛni ad yefk ayen ɣlayen. Ɣef ayɣer? I wakken Ṛebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ. C'est ça. I wakken ad s-isemmeḥ yakk ddunub i yexdem. I wakken ad s-isemmeḥ ayen ifelṭa. I wakken ssayi'at-ines ukelli ad t-ifasi Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan ifra-tt-id deg yiwen n lḥadit d amecṭuḥ, yenna-d ma yella yiwen n lḥaǧ iruḥ s lmaɛuna-agi, u yeǧǧa yakk amek iqqar akka tura ayen yella yesɛa n cci, iruḥ ɣef udem n Ṛebbi sebḥanu, iruḥ s lixlaṣ, iruḥ ikter ddeɛwat n lxir, iruḥ isteɣfer Ṛebbi sebḥanu, yexdem lmanasik-nni, ur yeɣliḍ ara dinna, yewwi-d nniya yelhan, yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-nni: من حج هذا البيت, win ad iḥuǧǧen axxam n Ṛebbi sebḥanu, win ad iruḥen ar Lkeɛba lmucerrafa, win ad ibedden sufella n Ɛarafa-agi, win ad ixedmen Ṣṣafa u Lmerwa, win ad ixedmen akk wagi, فمن حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ad yuɣal s axxam-is amzun ass-nni, llufan amecṭuḥ i d-izeddigen, amzun ulac ssayi'a i iketben fell-as, ɣef wannect-agi yiwen ma iḍeḥḥa cwiya n cci-ines, Ṛebbi yefka-yas-d lǧennet, ifaṣa-yas akk ddunub-ines, ifaṣa-yas ssayi'at-ines, ɣef wannect-agi lḥikma tamezwarut, ad t-ickem Ṛebbi ar lǧennet. Lḥikma tis snat, ad t-id-yerr amzun ur yexdim ara lxaṭa, amzun d agrud amecṭuḥ, yebda, yeɛni, lmalaykat iman i bdan ketbent. Tis tlata, ma yella yettwaklal i wakken ad ikcem ar times, Ṛebbi ad d-ikkes rraqaba-ines si times. Ɣef wannect-agi i d-yusa deg yiwen n lḥadit, anna ulac lyawm, ulac ass, anda Ṛebbi yuktir, yeɛni, العتق من النار كيوم عرفة. Yawm Ɛarafa, Ṛebbi yakk ugad yeɛni, ikuklen, i wakken, yeɛni, yekteb, i wakken ad kecmen ar times, Ṛebbi ad sen-isemmeḥ ass-nni, ad sen-id-ikkes si times, ad sen-yeɛfu, ad sen-yeɣfer ddunub-nsen, ula d cciṭan ass-nni yettḥezzan mliḥ, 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 ma iwali Ṛebbi sebḥanu, isemmeḥ irkelli xelqit, isemmeḥ akk ayen ixedmen, ittuɣal iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ما رؤي الشيطان، يعني، أحقر وأضعف، يعني، mecṭuḥ mliḥ, mliḥ, من يوم عرفة. D ass n Ɛarafa. Axaṭer ass Ɛarafa, d ass-nni asma d ass teqriben yekfa yiwen kra n lmanasik-ines, ibedd d tama, yeɛni, deg udrar-agi, inselmen irkelli merra kif kif-iten, ulac lferq gar-asen, irkelli, yeɛni, ama d aberkan, ama d acebḥan, ama d lmes'ul, ama d linsan lɛadi, ama d amusnaw, ama ur yessin ara, ḍelben Ṛebbi sebḥanu i wakken ad sen-isemmeḥ di Ɛarafa. Ɣef wannect-agi, tagi d tiɣri, ilaq yiwen ma iruḥ ar dinna, ad ikter ddeɛwat aṭas, aṭas, axaṭer ddeɛwat dinna d amekkan anda Ṛebbi sebḥanu yettestaǧeb-d i lmumnin, yettwala-ten s tmuɣli n ṛṛeḥma, iqqar-asen acu tebɣam, u d'ailleurs yetthedder akked lmalayka Ṛebbi sebḥanu, iqqar-asen acu akka i yebɣan lmumnin-agi, acu d-usan ad xedmen dagi, acu ǧǧan kulci, asen usan-d i wakken ad sen-tɣefreḍ ddunub, i wakken ad sen-tsemḥeḍ, ya Ṛebb, usan-d i wakken ad ten-tkecmeḍ ar lǧennet, i wakken ur ten-tessekcameḍ ar times. Ad s-yini atan: أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Aql-i ad ken-cehdeɣ a lmalaykat, aql-i semḥeɣ-asen irkelli ddunub-nsen, aql-i ma yella yiwen ifelṭa semḥeɣ-as, ma yella, yeɛni, yexdem taxeṣṣart atan faṣaɣ-as-tt, seg wass-agi semḥeɣ-asen irkelli i widak-agi d-yusan. D wagi irkelli d lfeḍl, d ayawi azal, win ma iruḥ ar umḍiq-agi, ar umekkan-agi, umi neqqar ad d-iḥuǧ lḥeǧ. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix, ddeqs, ddeqs. Ad naweḍ tura, kan akka s lemɣawla, mačči d ayen ara nesɛu lweqt deg-s, ɣef larkan, tigejda n lḥiǧ, yerna d acu ilaq lḥaǧ ad yexdem, ماذا يحرم على الحاج, meɛna lmeḥḍurat n wayen izmer yiwen ad t-ixdem, yeɛni izmer, illa kra deg-sent, izmer ad sbeṭlen akk lḥiǧ-is akk. N ṣṣeḥ, بارك الله فيك a lḥaǧ. Tamezwarut, atan illa liḥram. Liḥram-agi yesɛa llebsa-ines u yesɛa nniya. D'abord, ilaq ad yili yesɛa nniya. Ma yella ur yesɛi ara nniya, i wakken ad iḥuǧ, Ṛebbi ur yettqbal ara ay ɛamal ay yexdem lɛebd, ma yella ur yesɛi ara nniya. Axaṭer yella lḥadit waḍeḥ: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ilaq ad d-yawi nniya, ad d-yawi liḥram-agi, ad iẓer belli kan lḥeǧǧ ay iruḥ, ur ilaq ad issexṣer, ur ilaq ara kada. Wagi d amezwaru, mu qqaren lɛulama liḥram. Wis sin, yeɛni ilaq ad iṣeffi leḥsab-is. Ilaq ad, naɛam, wigad d lumuṛ ilaq ad ixdem rubbama uqbel ad iruḥ. Ṭṭlaba, ma yella yeḍlem yiwen, ad iruḥ, yečča-yas lḥeqq-is, ad iruḥ ad s-yini semmeḥ-iyi, ad yerr taɣawsa i bab-is, ad yerr lamanat, ad yerr dduyun, yezmer ur d-ittuɣal ara, ilaq ad iṣeffi, naɛam, ama deg twacult-is, tamecṭuḥt, tameqqraḥant, leɛmum, jeddi-s, xali-s, kada, lǧiran-ines, imeddukal-ines, wigad ad ixeddem, ad iṣeffi lḥala. Tis snat, ma yaweḍ ar dinna rrukn l-asasi, ur ilaq ara yiwen, yeɛni, ad t-ifat, Ɛarafa, ilaq ad yeqqim dinna alamma iṣubb yiṭij ula cwiya, i wakken ad yawi rrukn l-asasi, tagejdit tameqqrant n lḥeǧǧ, wa huwa ma yili ibedd sufella n wedrar-agi, umi neqqar Ǧabal Ṛṛeḥma neɣ Ǧabal Ɛarafa. Lamer wis tlata a lḥaǧ, rrukn l-asasi, ṭṭawaf l-ifaḍa, win akken ma d-ibdu ad d-iḍewwer i Lkaɛba lmucerrafa, uqbel ad ifat, uqbel ad ikfu lḥeǧǧ-ines, uqbel ad yuɣal, ilaq ad iḍewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, neqqar-as ṭṭawaf l-ifaḍa, i ixeddmen, yeɛni, deg wass n lɛid, yeɛni, wigad i d-yettḥuǧǧun, neɣ mbeɛd-ines. Lmuhim, ilaq ad iḍewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, wagi qqaren-as ṭṭawaf l-ifaḍa. Yella kadalika rrukn wis rebɛa, meɛruf kadalika, mu qqaren ssaɛy bayn ṣṣafa wal-marwa. Yeɛni ma ttruḥun akken i sebɛa acwaṭ, ttruḥun ad d-uɣalen, wigad-agi, wagi d rrukn kadalika, rrukn. Ad yebdu ssaɛy, ad ifak lmarwa. Lmarwa, xaṭer sebɛa i yellan. Ma iruḥ tikkelt, ma yuɣal snat. Yiwet. Xaṭer llan tikwal yiwen ad iḥseb yiwet, iruḥ, yuɣal ad iḥseb yiwet. Non, ad iruḥ yiwet, ad yuɣal snat, tlata, ama wwḍen sebɛa. Ad yebdu ṣṣafa, ad ifak lmarwa. Wagi d, yeɛni d rrukn yettmektay-aneɣ-d kadalika s Ummuna Haǧer, asmi i tettḥewwis ɣef aman, ɣef mmi-s Ismaɛil, bac ur yettmettat ara. Voilà, tettali tettṣubbu gar sin idurar, umi neqqar Ṣṣafa wal-Marwa, i wakken ad twali hal tara llan wigad i d-isan, i wakken ur yettmettat ara mmi-s, wwin-d ama d lmakla, ama d aman, armi asmi Ǧebril ɛalayhi ssalam yewwi-yas-d aman mu qqaren ma Zemzem, dinna, d tama anda akken i yella llufan-agi n Sidna Ismaɛil. Wigad-agi d larkan l-arbaɛa. Wigad-agi meɛrufin, ur ilaq ara yiwen ad ten-ifat. Umi neqqar idan liḥram, umi neqqar lwuquf bi Ɛarafa, umi neqqar ssaɛy bayn Ṣṣafa wal-Marwa, wa ṭṭawaf l-ifaḍa. Rebɛa-agi ilaq yiwen ad ten-ixdem, ur ilaq ara, yeɛni, am tẓallit. Llan larkan, ilaq ad tbeddeḍ, ilaq ad tɣaḍ lfatiḥa, ilaq ad tseǧdeḍ, d larkan wigad-agi ilaq ad ilin di lḥeǧǧ. Acu ur ilaq ara ad, aṭas n lumuṛ ur ilaqen ara a lḥaǧ, tamezwarut ukelli waḍḥa lɛulama, ilaq, yeɛni, ad inal tawacult-ines, amek neẓra mi yekcem di lḥeǧǧ, lmuɛacara zzewǧiya-agi, ilaq ara ccehwa-agi, ilaq ad teǧǧ akkinna, xaṭer tkecmeḍ di lɛibada. Ad tettu ccehwa-agi. Ad tettu ccehwa-agi, axaṭer d lɛibada, ur ilaq ara ad yessexṣer lɛibada. Llan lumuṛ nniḍen imecṭaḥ, am rrwayeḥ-agi, ur ilaq ara ad ten-ixdem, axaṭer nenna-d, yesmektay-d amek i d-nenna laxert, ur ilaq ara ad yernu umi qqaren zzina, ur ilaq ara matalan ad ikkes, yeɛni cceɛr-ines ad yebdu ad iseṭṭel, ur ilaq ara ad ikkes matalan laḍafir-ines, icaren-ines matalan, ur ilaq ara ad iɣum matalan udem-is, ula ma yella d tameṭṭut, ilaq ad iban wudem-is, ma telḥa, ma teqqim, ifassen-is, ilaq ad banen, ur ilaq ara yiwen ad iɣum aqerruy-is alamma kan ɣef yiṭij, d aparapluie neɣ d lḥaǧa akka i yerra, d tamḍellat akkagi, ma yella lḥaǧ iṭurrun akka, wa illa, ur ilaq ara ad iɣum, ilaq ad yels lḥaǧa, yeɛni, ixaḍen, ilaq, axaṭer nenna-d d llebsa i d-ismektayen lekfen, laxert, ur ilaq ad yels, yeɛni, ur ilaq ad yels isebbaḍen, amek akkagi, ala icufaḍ akkagi, ixaḍen. Wigad-agi d lumuṛ yakk, yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad, amek ad ikkes ccejra, neɣ ad ikkes lumuṛ-agi akk tani, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, ur ilaq ara, neɣ ad ineɣ ṭyur, leḍyur, kada, iraqat, yeɛni, ddima. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yella aṭas, yeɛni, n laḥadit deg wannect-agi, u yeɛni, d-préciser, ur ilaq ad ten-ixdem lɛebd, ilaq yiwen ad yeltazem s lɛibada, amek i d-nenna, ad iketter ddeɛwat n lxir, ad yeǧǧ ayen akk yellan icudden ar ddunit, ad yerr belli iman-is yezmer ur d-ittuɣal ara, ad yeẓer belli Rebbi ad s-isemmeḥ kulci, i wakken Rebbi ad iqbel lḥeǧǧ-ines. U ncallah, Rebbi amek i d-nebda awal, ad t-nextem, ur yettḥarim ara lmumen i wakken ad d-iẓur amkan-agi, ncallah. Ncallah. akka i d-yessawel umdaqina. Ncallah. Madam mazal ur truḥeḍ ara, ncallah. Ncallah, ur yettɛeṭṭil ara. Ncallah. Ad d-yaweḍ lmektub-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix Ɛebderreḥman, nekkni, ncallah, ad nemlil yid-wen ddurt i d-iteddun, qbel ad nessali tadwilt n wass-agi, daymen s lmektay, l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.